Watu Gunung Alus ngojang. Inggih, né mangkin lanturang titiang nyritayang, riwau kadi punika kawéntenannyané mawasana alus bamban makadi sira watu gunung tatkalaning nimbal. Jani nawang ratih lakang. Ngalih beli. Uduh adi, adi sang jegég, sing ja ada dadua, sing ja ada telu nyén rabin beli anaké buka I Déwa pamekas, Déwi Sinta I Déwa, ditepengané buka jani da I Déwa sumanangsaya makacutet. Sira I Nawang Ratih lakar alih beli to, cenik gaé to adi. Sang Watu Gunung lumaku. Wih, Déwa Ratu Agung, nénten ja ngetang-etung napi malih, sangkaning saraté punika sané makaawinan, ya pramangkin sira I Watu Gunung malaku. Ring Hyang Wisnu mawacana. Ri sasampuné rauh ring ajeng kala irika raris sira Watu Gunung ngwéntenang atur kapining Batara Wisnu. Nawang Ratih rabin Ratu. Tunas ingsun. Nénten malih punika nganggén tata basita basa ri sajeroning atur sira I Watu Gunung. Inggih, nawang Ratu Batara Wisnu Palungguh I Ratu, makacutet to rabin Palungguh I Ratu jagi anggén titiang panyeroan, jagi tunas titiang Ratu. Anggén titiang panyeroan. Manut sakadi atur titiangé wau, Ratu, yén titiang ngrereh panyeroan ring désa nak makatah, bahkan wénten sané nglamar to. Sakéwanten boya nika sané buat saratang titiang, wantah ja rabin I Ratu sané sarat dot anggén titiang panyeroan. Kaidaman rabin mami. Samalih panggumanti Ratu tatas napi mawinan titiang to nganggén Rabin Palungguh Ratu panyeroan mapan, rabin titiang ané tidong-tidong idamang Ratu, ada unduh rabin Ratu sané jegég maoyang-oyang, kulit putih gading tan péndah salah klumadin kenyung manis peliat ulio tatit, nika sané kasarat kabuatang anggon panyeroan ngidi olas Ratu, sampunang makelid Ratu. Hyang Wisnu Loka. Pisan. Mireng makadi atur sira I Watugunung sakadi sesenggaké putih kuning kangin kauh. Wih, Brahmantya mengah pamiduka tan kadi-kadi, inggihan linggih Ida Batara Wisnu. Ih, cai. Jelema nista. Ngletehin gumi. Rasa ten jangkoyan malih pamatbat makadi linggih Ida Batara Wisnu tan ngangge sor singgih basa. Eh, cai jelema sakit gedé brengsek cai. Teka lantas cai mai jeg ngendah pelat kadi rasa. Atur raos cainé cero pepeson tanda sampiané luh kadi rasa majalaran satuan cainé ngaé leteh guminé ané aduh. Ya. Mai cai ngadok-adok. Yén kekeneh teben manira tekan cainé mai to. Yan dadi talih cara di sekala, méh cai ni dadi provokator. Mai ci ngaduk-ngaduk, mirip sing ada gaé ané lakar jemakin cai, mai cai ngajak simpatisan, mai cai ngajak anak buah, mai cai ngaduk-ngaduk ka swarga loka, hé. Hyang Wisnu niwakang cakra. Mapan kekilit dening rasa Brahmantya tan kadi-kadi, nénten ja ngetang ngetung napi malih, jeg pramangkin kaunus senjata pusaka cakra punika. Jeg pramangkin katiwakang olih linggih Ida Batara Wisnu. Sang Watu Gunung teguh sakadi gunung. Yadiastunké senjatan linggih Ida Sang Hyang Wisnu sané marupa cakra sampun punika kapentangang, samalih sampun punika nyamber makadi watu gunung, sakéwanten nénten sida kakasorang, kukuh, bakuh, tan péndah sakadi gunung, jejer sayuwakti kawéntenannyané. Watu gunung ngwales ngrejeng. Nénten makirig nyengetapak kawéntenan I Watu Gunung ngwales sada mesuang raos. Eh, Cai Betara Wisnu anaké buka cai, ngenéh ké mirib pabahan cai, tebel ké mirib pabahan cai. Wih, misadia, misadia, waké lakar matanding curik kapining anaké buka cai. Édéngang, lamin apa karirihan cai? Betara Wisnu né kaliling. Sangkaning kasaktian makadi sira Watu Gunung ngawinang sida ajerih makadi linggih Ida Betara Wisnu.